Okay, so I think calculator layout, that thing you design, right? Already you have designed it. Now let's talk about, see, we have already started with the JavaScript, but let's take it once again so that you can implement JavaScript in your calculator, because these things are very important in case of calculator. There are 2 points that you have to take care in your take care of this. Number one point is, whenever you will do the layout designing, first see uh, that you design it well. Okay, so I think, again, before starting with the JavaScript, last time I left this particular topic like Flexbox, and as well as we have just started with the bootstrapping case. So that thing I would like to first take into consideration, and immediately after that we will start with the JavaScript. Okay, so actually a lot of things I have opened in my laptop, so that's why it is browsing very fast. So please bear with me. Okay, I will share my screen. Okay, Ruchi, can you able to see the screen, or anybody? Sweetie can. Yes, Yes, sir. sir. You can. Okay, fine, fine, fine. So see, what you are done it. You are done something like calculator. You are drawn it like this. Okay. So there are many approaches that how you will draw the layout. So let's find out. Let's say this is a text box, and this is the usual calculator what we are talking about. We have to put the buttons over like this. So let's say my buttons will go like this from 0, 1, 2, so on, and 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9, let's say. And this is your clear screen, right? And these are the four buttons where you will have some operations, plus, minus, multiplication, and division. Bas. So now, up till now, you will do like for this only. And whenever this will, you will have the hands-on of this, that you will come to know, yes, I know how to design now calculator. Then you go for, the things go ahead, like you go for scientific calculator, so and so forth. But at least these things that you should able to consider. And let's say you are having equal to, right? Now the thing is that how you are going to interact with this particular calculator after designing it. Whenever I will start with the JavaScript, there are two aspects. One is that how user will is going to interact with the screen interface, right? How the user is going to interact, depending upon that you have to do the coding, right? Now your important. So let's say my step number is one is what user will enter the value over here, right? So let's talk about some algorithm, right? User will enter this value. This text box is will have some name, right? And after inputting the value, he will click on plus, right?
प्लस पे क्लिक किया, so what should going to happen? The value whatever you entered in this text box, that should go into the variable. The screen will should get clear. The cursor should get blink again over here, so that the user will input second value. The user will input second value, and then he will click on equal to. Now after clicking on equal to, you have to take this new variable into variable b. पहले लिया है a में, दूसरा वेरिएबल लिया है b में, right? And equal to itself, you are going to write down c is equal to a plus b, and that c value you are going to again display it over here. So you are going to overwrite that b value over here, right? This is one approach. The second approach that the students may go for the two text box, but two text box, then you go on say one text box input plus then second text box, and then say equal to again button, right? So if you think about the calculator design part, so all of us knows that we are having only one text box, right? So but it doesn't mean that if you do if you go for the the two text boxes, or let's say three text boxes. Two text boxes is for taking input two numbers, and another third text box, it is you are going to display the value. But this is like very kiddish calculator, very simple one, where people are not using like this calculator at all, right? So suggestion is like this, at least you use a interface what the people are aware of, people are using it, because that kind of things are very important. This is not going to solve our space complexity and time complexity. If we are a programmer, then we have to talk about the both the things. What about the space complexity? What about the time complexity? This is again important for all of us. So again, what we will do, let's say I have just drawn the layout design of calculator. Let's assume because only 1 or 2% they have shown me their layout. So from that layout I am guessing that many students they have drawn the, or you have gone, you have designed the layout whatever I have shown it to you, right? So this is what again I am drawing it, the calculator, only one text box. So this is a text box number 1, right? So why I'm saying, because we have to now write down the algorithm. If you write down the algorithm, your scripting coding is so simple one. Coding is not at all a different task. As I told you, coding is having just the syntax matter. Otherwise, your logic, if your logic is built in your mind, you can able to write code very easily. So consider that the name of the text box is txt, and as I have just now drawn that we have got this many buttons, 0 to 9 buttons, and then we have got the C to clear the screen, and we have got 4 buttons over here, right? And apart from this 4, plus, minus, into, right, and division, and we have got equal to. Let's assume that we are having this much components present on the screen. Now it also depends whenever you are designing the layout, right, or when you start designing the layout, before that also you should have, there has to be algorithm fixed in your mind. What kind of users approach, what the user will is going to interact with your calculator, right? Because if you're not having that mind, the steps how the user is going to interact with your interface, so your problem is not going to solve, because it will go on complexing. Then layout, if you design the layout according to, first only you design the layout, you do not think about functionality, what is going to happen, who are going to write down the program, you people only, you will write a program, and then you will only confuse. See, the user इधर click करेगा क्या, उधर click करेगा, उधर click किया तो क्या error आएगा, right? So how the user is going to interact, it depends upon your coding part. Now let's say the user is genuine user. There are types of users, consider in your mind, because whenever the people will visit your website to play with the calculator, or they want your if you type Google that calculator, then your calculator should get appear like that. After Google calculator, your calculator should get appear, and the people will use your calculator. Why? Because your calculator is not interrupting, is not terminating, will give the result very nicely, the look and feel is very good.
the approach, the user is interacting with the calculator and calculator is giving the response very quickly, very nicely, like that, right? And then you will consider the technology, whether we will add the Ajax over there, whether we will add the JSON, which framework, and so on and so forth, which is a very far away job, which is very far away. So as if we are just a simple programmer, we have to think upon this. So let's say my user is the genuine user. So let's say G user. The other kind of user, वो जैसे हम लोग बोलते हैं मस्ती करने वाले यूजर, कुछ भी कैसे भी रैंडमली इंटरेक्ट करेंगे. So they will not input this zero. Now our genuine user, let's consider genuine user क्या करेगा? I want to add 1 plus 9, right? So what he will do? He will click on 1. 1 will be appear over here. Then he will click on plus because he knows after inputting 1 he has to press plus. He knows that procedure. Genuine user है ना वो, उसको procedure मालूम है, right? After clicking plus, then he will click on 9. Let's assume. And after clicking on 9, then he knows that he wants to get a result. Then he will click on equal to. इक्वल टू आया तो फिर बाद में यूजर उसको 10 दिखाई देगा. सो उसको बोलते हैं genuine user, right? Systematic user, so they know the procedure also, right? How to deal with the calculator, right? But many users, they don't know the calculator at all. The students, the very small students, junior kg, senior kg, उनके टीचर ने बोला चलो कैलकुलेटर ओपन करो, उधर क्लिक करो. नो, दिस टाइप ऑफ यूजर्स, दे आर नॉट नोइंग, right? They are not knowing how to interact with your calculator, and your calculator should not give you any kind of error to them. Then what they will do, instead of clicking 1, first they will click on plus, then they will click on equal to, or they will click on clear, they will click on 0. So any randomly operation they will do it. They will click on minus, they will click on into, right? And they will say, hey, what is happening, what is coming, what is not coming, right? Then they will say clear, clear, clear. Their teacher will say सी के ऊपर क्लिक करो तो सब क्लियर हो जाएगा, वापस करो, राइट? नाउ व्हाट इज गोइंग टू हैपन, इफ आई राइट दिस एल्गोरिदम, genuine user का मैंने एल्गोरिदम, same algorithm, I stick with this algorithm, and if I upload it in, let's say, GitHub or whatever, the people is going to interact with your calculator, what is going to happen? First they will say whatever you have done it's wrong thing. Because from user's perspective, whenever we are talking about the web means multiple people, the people you are not knowing at all. It's a remote place people, how they are going to interact with your application, you are not knowing, right? So first of all, you have to consider your customer, means user, कि मेरा भाई कस्टमर कैसा है, वो जेन्युइन क्या, वो बराबर एप्लीकेशन मेरा चलाने वाला है क्या, क्या उल्टा सुल्टा चलाने वाला है. उल्टा सुल्टा चला है तो भी मेरा कैलकुलेटर एरर नहीं देना चाहिए. So this is what you have to think on that, right? But let's say, and that stage is also will come in the later stage, that is something called as the optimization step, optimization phase, right? पहले अपना genuine calculator तो होना चाहिए, right? Genuine user भी अपना जो है 1 + 9 = इतना ऑपरेशन किया तो मुझे 10 तो दिखना चाहिए. 1 और 9 - 1 वो दिखा तो उधर उतना तो दिखना चाहिए. 1 - 9 तो -8 तो दिखना चाहिए, राइट? समझा? सो दैट काइंड ऑफ ऑपरेशंस, इतना ऑपरेशन भी अपना बराबर आ रहा है सपोज, एंड लेट्स से इफ आई क्लिक ऑन प्लस एंड इंस्टेड ऑफ sorry, I click on one button, and instead of clicking on this plus, I will click 9. So what should going to happen? I should get 19 ना, 19 दिखना चाहिए. So concatenate होना चाहिए. The two buttons should get concatenate to each other. Then उसका लॉजिक अलग है, right? It doesn't mean that कि एक one button the user is going to press and then he will click on plus and then next button. Not like that. He may go on pressing 1 2 3. So 1 2 3 because he want 123 number, right? And then if he wants plus, then he will only go on plus minus or like that na. It doesn't mean that he will click on 1 2 3, after that only he will click on plus, not like that. So the concatenation of numbers, that also depends upon the user, what is his requirement. We also know the long integer. So there is no concept of big integer JavaScript, as I told you, right? So the
ई एक्मा 20, एक्मा 20 अगर याद है तो मालूम पड़ेगा, एक्मा 20 ये जो स्टैंडर्ड है ना जावास्क्रिप्ट का, राइट. So in January 20, 1st January 20, they have introduced the concept, the data type called as big int, big int. And if you introduce this big int in your code, so it doesn't matter how much digits he is writing, right? A lot of numbers you can able to put it. But even if you think about only integer, उसका restriction है. Now if you go on typing on this text box, it's like a string, it is not going to matter at all. But once you will click on plus minus and once you will click on equal to, once you will do the arithmetic operation, once you will go for the arithmetic operation, then just imagine na, that I have to convert this string into integer, right? And here we are not considering any float value, point, point का बटन हम लोग ने float value consider किया ही नहीं है, वो तो हम लोग बाद में consider करेंगे. First consider that you have to design the calculator, right, for integer number. पहले ये तो पूरा ऑपरेशन परफेक्टली होना चाहिए, देन यू कंसीडर डॉट. सो इफ आई से 1.9 then it's fine, or if I just say dot 9, so over here I should appear what 0.9. so 0 अपेंड होना चाहिए. वैसा लॉजिक हम लोग को लिखने का ऐसे, इट इज नॉट गोइंग टू डू इट ऑटोमेटिकली, इतना इंटेलिजेंस उसमें नहीं है. our machine is dumb machine. We are a programmers, we are putting intelligence into our application. The application itself will not have its own intelligence, right? Dot डाला तो immediately 0 dot करके append हो जाएगा. It's not like that, right? We have to do the coding, we have to put something called as a event listener, that I have talked to you, last time in the first lecture, first or second lecture, right? I have taught you what is the meaning of add event listener. हर एक के बटन के पीछे आपको इवेंट लिस्टनर लगाने का है, राइट? दैट पार्ट वी विल डू इट टुडे, डोंट वरी अबाउट इट, बट थिंक अबाउट दिस लॉजिक. ये लॉजिक डिजाइन करो पहले, लॉजिक. क्योंकि क्या होगा, सी द पीपल विल गो ऑन टेक्स्ट बॉक्स 1 प्लस टेक्स्ट बॉक्स 2 इक्वल टू अनदर टेक्स्ट बॉक्स, टेक्स्ट बॉक्स 1 टेक्स्ट बॉक्स 2 टेक्स्ट बॉक्स 3, राइट? सो ही विल पुट 1, देन सेकंड टेक्स्ट बॉक्स में आएगा इक्वल टू के ऊपर. नाउ दीज आर द बटन्स, अगर इस पर क्लिक किया, इक्वल क्लिक किया तो आपको रिजल्ट आएगा. लेकिन ये व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, दिस इज व्हाट वी आर डिजाइनिंग, इट्स लाइक वेरी किड जॉब. किड जॉब मींस कोई यूज भी नहीं करता है, राइट? कोई यूज भी नहीं करता ऐसा वाला चीज है, राइट? पुराने जमाने में चलता था, इवन पुराना मीन्स व्हाट, हमारा जमाने में वो, दिस इज व्हाट द कैलकुलेटर वी आल्सो डिजाइंड, राइट? ऐसा वाला कैलकुलेटर, वी आर हैविंग टू टेक्स्ट बॉक्सेस, राइट? व्हाट हैपेंस इफ आई वांट टू ऐड वन मोर नंबर, so there is no layout designing over here, there is no provision. चार नंबर ऐड करने का है, 1 + 2 + 3 + 4, so there is no provision in your designing layout. So again I am stuck over here. That means we have got very limited sense, प्लस है, चलो ठीक है, माइनस किया, तो स्टिल आई एम हैंडलिंग विद ओनली 2 बटन्स ना, और 2 इनपुट्स, राइट? जनरली आई एम डूइंग अ कैलकुलेटर, अगर मैं बिल का कैलकुलेटर करता हूँ, बिलिंग सिस्टम, राइट? मैं अपना बाजार ने तो डीमार्ट पे गया, सो विल दे यूज आवर कैलकुलेटर टू टेक्स्ट बॉक्स वाला? नो, दे विल रिफर दिस कैलकुलेटर ओनली, बिकॉज दे वांट टू गो ऑन एडिंग दिस नंबर्स ना, 19 प्लस. मैं इक्वल टू भी वो लास्ट में क्लिक करेंगे, जस्ट समझ के ले लो, वो भी करेंगे कि नहीं मालूम नहीं. ऐसा वाला भी प्रोग्राम होना चाहिए ना. आई विल जस्ट से 19 प्लस 20 प्लस, में बिल करते जाएगा ना, प्लस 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 प्लस, एंड एट द एंड आई शुड हैव फीचर आल्सो दैट आई कैन नेविगेट, है ना? कैलकुलेटर में रहता है ना, कितना नंबर ऐड किया, तो मैं पीछे भी जा सकता हूँ ना, कि वेदर वॉट एवर आई एम डूइंग इट, वेदर आई एम एबल टू विजुअलाइज और नो. ऐसा भी हो सकता है कि भाई स्ट्रिंग के ऊपर, यानी आपके डिस्प्ले के ऊपर, यू मे डिस्प्ले लाइक दिस, सो 10 + 20, जैसे मोबाइल पे है ना, +30, and once you will click on equal to, all these value will get added and you will get only result. जैसे इधर 60 आएगा डायरेक्टली. लेकिन ऐसे वाले प्रोग्राम में क्या होना चाहिए, so this is a whole string ना, तो again the string should get divided into number of right numbers. तो आपको सब स्ट्रिंग निकालना पड़ेगा, राइट? ये आपको कोडिंग करना पड़ेगा. दिस इज हाउ यू हैव टू डू द कोडिंग.
right? So lot of things you have to understand this. You have to understand this fact, right? So the assignment what I have given you, it is not going to complete within one day, not even in 1 month for you people, right? But what I am assuming, because the small childrens like 8 9 10 standards who are in international school or other schools, they are doing this assignment, designing a calculator, they are adding the javascript, they are doing the bootstrapping programming, right? Because it's so simple one, this java, whatever we are doing it now in engineering, fifth semester. Just imagine, you are after 1 year, you will be interacting with industry. It is not like that ki you have just entered 11th standard and you are studying this javascript, and then you are saying, sir, javascript मला येतच नाही, तर मी काय करू आता, कुठे शोधू, लेआउट डिझायनिंग मला येतच नाही, तर मी काय करू, राइट? एंड अदर प्रॉब्लम्स आर ऑब्वियसली हार्डवेयर प्रॉब्लम. सो हार्डवेयर प्रॉब्लम से तो आप कुछ कर ही नहीं सकते, सवाल ही नहीं है, क्या करेंगे फिर, राइट? बट एटलीस्ट डिजाइनिंग पार्ट यू वुड हैव शोन मी द अल्गोरिदम. सो ये देखो, राइट? इंजीनियरिंग लेवल का कैलकुलेटर बनाने का आपको, जस्ट इमेजिन इंजीनियरिंग लेवल का, मीन्स दिस कैलकुलेटर बिकम इटसेल्फ योर मिनी प्रोजेक्ट. वो भी मिनी भी नहीं, बिग प्रोजेक्ट बन जाएगा इफ यू डू इट वेरी नाइसली, राइट? वेरी नाइस, द परफेक्ट कैलकुलेटर which is used by all the users in the world. कुछ भी कैसा भी एप्लीकेशन करो, साइंटिफिक कर रहा है, any you are having scientific application, any application like that, right? This is called as a thinking level at GUI. GUI means graphical user interface का thinking level ऐसा होना चाहिए. I have just given you the idea. This is a rough idea I am telling you. So that's why, my dear students, you are now in fifth, again I'm repeating, fifth semester engineering, right? And this type of problems the students are doing in 8th standard. I am also visiting the different schools, for judging the this particular, for going for viva, their viva, right? International school, ICICI, right? So it's very very important for, as an engineer, what application you are doing, it is so very important how you are going to design the layout, right? तो मेरा पहला टास्क वापस बनता है, मैं ये फ्लश करता हूं, राइट? अगेन राइट फ्रॉम स्क्रैच. फर्स्ट आपको क्या क्या करने का है, असाइनमेंट बोलो, मिनी प्रोजेक्ट बोलो, एनीथिंग. तो मिनी प्रोजेक्ट में भी हम लोगों ने फर्स्ट टास्क व्हाट वी डिड, वी गो फॉर द रिक्वायरमेंट. तो मैंने रिक्वायरमेंट बताया ना आपको क्या क्या करने का है. और some people, they are having their own requirement up to their level, but I told you, no, these are the requirements that you have to do it. Now these requirements are what? Requirements are just thing that you have taken the problem statement, that's it. I have not told you about layout designing. I have not told you that the how users, how the faculties are going to interact with your mini project. It again depends, na, it again depends, but you have to think on it, how the faculty is going to interact, the enter the value, कुछ भी वैल्यू डाला तो वो एंटर होना चाहिए क्या, राइट? इफ आई पुट माय नेम स्टार्टिंग विथ नंबर, so is your text box is going to take the number as a name? No. But let's say there are some names like decruise, decruise का D apostrophe CRUZ, decruise. Now apostrophe जो है, that is applicable in your name, so that is not, you cannot say only alphabets you can able to enter. But the checking parts, these checkings you must do it. If I'm telling about the email, so email validation, now we are having input type equal to email, so the format is going to check automatically. तो ये automatic intelligence डाला है किसने, HTML5. HTML5 has put this automatic intelligence into it. That is fine, right? But we have to think care of this layout designing, then user interaction, right? The third one is something called as testing. You have to do yourself testing, whatever you have done it, is it going to be there? And users, मैंने बोला एक genuine user है, right? और दूसरा है नॉन genuine, ऐसा पकड़ो. नॉन genuine यूजर, इसको एक्चुअली बोलते हैं नेवी यूजर. नेवी यूजर है क्या, फर्स्ट यूजर,
now just I have started to learn computer and I am using this your application first time in my life. First time I am watching this calculator on computer. Wow, great. Now how I am interacting, it's my job, it is what called as navy user, the first user, the junior user. They know, right? They know, but they are good. They are good means what? They will not do the foolish things over there. And there are one more user, you can say the intelligence users. दे नो, वो तो क्रॉस चेकिंग करने वाले हैं आपका। चलो आपने ऐसा बनाया है ना, तो मैं उसका ऐसा उल्टा सुल्टा वैल्यू डाल के देखता हूँ ना, योर टक ऑन इट एंड देन आई विल से क्या एप्लीकेशन बनाया है, कोई नहीं लेगा, राइट? This is called as some intelligence users, or these are only the people where we are going to look at, because we are engineers. We are not only genuine, we are not only first users, but we are engineers. So we are intelligent people, right? So we have to think on this angle, how this people is going to interact with my application. This is how we are going to test, right? And the fourth one is deploy. Deploy means now we are going to have the step where we will actually, start deploy this at the client side, and I will ask the user, means customer. मैं फिर ये फैकल्टी को दे दूंगा, बोलूंगा सी नाउ यू पुट यूर डेटा इनटू इट, देन इट्स फाइन। बट आपने अगर लेआउट डिजाइनिंग परफेक्ट किया नहीं है, आपने यूजर जिन्यूअनली कोडिंग किया नहीं है, genuine means you have to think on this angle, and then testing भी किया नहीं है, so this is going to be fail. Now it goes for your calculator assignment, it goes for your tic tac game, whatever, it goes for the different assignments what I am going to give you after this. It's not that this is assignment number 1 2 and this is assignment number का question 1 है, question 2 है, there are two assignments, two questions in assignment number 1 again. Are you getting now how much level you have to go? That you have to decide. I will just check your engineering level, grasping level, right? Today only or yesterday only, right, one of my student who is having his own company, he told me that he want the internship candidates, and I just told to Anaga madam to put it in our group, and many of you very much interested to do this designing or whatever is there, it's maybe mobile app, it may be website design, it may be for IoT or like that, this thing is going to be added in your life 100%, right? Because this is going to you are going to show it to industry, and here when you are going for real time, then it is going to mandatory, ये आपका फिक्स हो जाएगा कि भाई आपको लेआउट डिजाइनिंग करने को आता है क्या, आता है क्या मीन्स हाउ मच लुक एंड फील यू आर जस्ट पुट इट, डायनामिक कैसे बनाया है, कलर कैसे मारा है, दिस इज नॉट गोइंग टू बी अप्रोच, हाउ यू आर डिजाइनिंग in that level. So which level, there are no parameters to check that level, by the way. Then you will say, you will tell, sir आप तो बोल रहे हैं कि layout designing, I have from my side you put, it's okay, from your side your level is that much only, your level is this much only, your level, yes, it is better than these two people, right? Your thinking level is better. Now thinking level का कोई भी parameter किधर भी define नहीं है, I cannot define the parameter, right? कि ये कैलकुलेटर, ये आप ये लेवल में अपने लेआउट डिजाइनिंग, ओनली लेआउट डिजाइनिंग, ये बनाए ना, सो दिस डिजाइनिंग मस्त है, ऐसा नहीं है। द अदर स्टूडेंट्स, उसका भी लेवल अच्छा ही है ना, उसकी तरफ से अच्छा है, फ्रॉम हिज साइड हिज लेवल इज ग्रेट, राइट? बट ऑब्वियसली दिस इज नॉट अप्रोचेबल फॉर रियल टाइम वर्ल्ड, राइट? So think on your level. No parameters are, again I'm repeating, no parameters are there. You cannot say, right? Then you will say ना, उसको 10 मार्क दिया, मुझे 8 ही मार्क दिया, राइट? कोई स्टूडेंट, मैंने भी कैलकुलेटर देने किया ना, मुझे 5 ही मार्क मिला, लेकिन 3 कैलकुलेटर में से ये वाला कैलकुलेटर का थिंकिंग लेवल अच्छा है ना, इसके लिए उसको 10 आउट ऑफ 10 दिया ना मैंने। इसका थिंकिंग लेवल उसके तरफ से अच्छा है, लेकिन उसका पैरामीटर इससे मैच नहीं हो रहा है ना। हु इज गोइंग टू विन इन द वर्ल्ड? विनर कौन है? जो अच्छा थिंकिंग वाला वो विनर है ना। यू आर ऑल्सो, ही इज ऑल्सो डूइंग द एडिशन मॉडिफिकेशन, यू आर ऑल्सो डूइंग, यू आर ऑल्सो डूइंग, बट सी द थिंकिंग लेवल. Now as again I am repeating, you are in engineering, next year you are going to go in industry. So and why I am telling you GitHub, GitHub का मैंने क्यों बोला आपको, राइट? बिकॉज GitHub ये ऐसी दुनिया है जिधर बहुत सारे इंडस्ट्री लोग आपका कोड देखने वाले हैं, योर थिंकिंग लेवल देखने वाले हैं,
कैलकुलेटर डिजाइन किया ना, पुट इट ओवर हियर. गेम डिजाइन किया, पुट इट ओवर हियर. मिनी प्रोजेक्ट डिजाइन किया ना, पुट इट इन गिटअप. एंड गिटअप का लिंक आपके रिज्यूम में डालो. गिव दिस लिंक, राइट, गिव दिस लिंक एंड पुट इट इन योर लिंक्डइन. उसके ऊपर डालो. And see that the people will, put the comment on your calculator, will put this, right? How many people is going to download your code? See that. And if it is popular, then obviously my rating is wrong, right? It may happen कि 5 वाला जो है ना वो विनर हो सकता है. आई एम नॉट नोइंग, so इसके लिए बोल रहा हूँ, there are no parameters. So don't check with your code with these parameters. मेरा कैसा है, but just saying, think on engineering level, user's perspective. You do the test and then deploy, right? This is what I want to speak, right? Because whatever assignments I am giving is not only theoretical. All these assignments are creative. This is something called as creative. That's why my each CO का मतलब क्या है? Course outcome, right? Course is what? Subject. So we have got 4 outcomes. Out of that, we are now in CO1. HTML, JavaScript, CSS, HTML5, CSS3, all these are clubbed and I put it in CO1, right? Course outcome 1. What is the outcome? Students should able to design, right, the website or web application using HTML5, HTML, CSS, JavaScript, HTML5 and CSS3. So if you can make able to design this website using this technology, not PHP MySQL, then we can say that CO1 is achieved. And my CO2 is PHP MySQL. So your mini project is count in this area. So it doesn't mean that कि PHP MySQL है, HTML5 तो लगेगा ही ना, obviously. When I'm saying CO2, it assume that you have achieved CO1, then you go in CO2, na. If you have achieved CO2, then you go for CO3 and CO4 like that. And this is what the course outcomes, what we are, putting over here. This you should know it in detail. So ये जो है ना, please keep it in mind. You can take a snapshot from your side. ये बहुत गंदा दिख रहा है, but from your side you can write down the points. What I'm telling you, it's very, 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 very important, right? And after this you start coding बाद में आता है, पहले ये चीजें आते हैं. What you are thinking on your calculator, what you are think on your designing, then you think about the the JavaScript or whatever coding is there. Okay, now again I am repeating with this. I will go for the JavaScripting part, what we just have started. मैंने start किया था. Again मैं थोड़ा basic cover करता हूँ, and then again we will go to the flex layout करने का ये is there in my mind, so that you people, you should not stuck with so JavaScript येतच नाही, मी काय करणार, काही करायचं नाही, गुगल ओपन करायचं आणि चालू करायचं. One second, I think I have kept it in our XAMPP folder, right? Because we deal with the XAMPP के ऊपर हम लोग काम कर रहे थे. htdocs and I think temp था क्या? Let's go for it. I will just open it and I will check if I am having this particular code, then it's fine. Okay, by the way, there is one thing that I just now talked with Archana madam, even Ashish sir, and this Madhvi madam, right? Regarding your internship thing. If the students are doing the IoT project with that person, like the person is doing the work in agriculture, so IoT agriculture or the projects, whatever he will assign to you, right? So that only you can able to show it as a mini project in IoT, right? Just now I talked with them, so they told me, if you are doing the work in IoT kind of field, same thing you have to do it. Okay, the same thing is not applicable for IP.
right? Because for you will not say there also we are designing the website, and here also we have to do like this. So can we consider that same thing over here? Right now at this point, no, because whatever requirements that I have given you, these are real time requirement, the people are going to use it. That's why this I will not skip for it. For IoT, obviously, it is applicable for all of you. I think this is what we taken we have started with this, right? See, PHP का हम लोगों ने start किया था, but I have told you, you know, how to take a value from text box, and this is what no, ये भी folder नहीं है. I think there is one more folder where I have put the JavaScript code. तो रेडीमेड है, इसके लिए आपको बता रहा हूँ. By the time, you know, you if you are design your layout to add um, uh, the logic, add the logic means okay, add the algorithm, all right, in your whatever calculator and so forth, and that you can able to show it to me. That also is possible. वो भी ऐसा कर सकते हैं. Yes. So this is again, you know, it's very simple one that I have shown it to you. It's not like a big thing. It's very simple. That in JavaScript, 2 3 things that I have told you. This is a new way to write a scripting, right? So let's say while loading the form, you are going to write bind the event. Bind the events means what? This is a function. This is a function that we have written, means I have written it. So you have to write it over there. This function you bind it means while after loading the form, you have to call this function. This function is going to do. This function is going to add this button, right? And if you click the button, what should happen? It should call check function, which you have written it over here, right? And console.log means there is a log console dot where if you see the message that in check is over there, then it's fine, right? So I think it's very simple one. Let's check 1 minute. I will design more form over here. I think this is a form student.php. Mm, yes, this is only the form. See, this is how we add the script JavaScript over here, right? So JavaScript के लिए वालों को मैं वापस बोल रहा हूँ. This is what JavaScript, you write it externally, you give the path like this, right? So let's say CRC, ये कैलकुलेटर में भी आप करने का है. So same thing I am telling you, कैलकुलेटर में भी सेम करने का है आपको. इसके लिए js/logic.js. JS is a folder and logic.js is a file. So you add it over here. What is going to happen once we load this form? Once we load this form, you can see this type equal to submit, ID equal to button. So this is where we are adding just ID over here, right? And once you load this form, this is going to be called, and this B1 is going to attach, is going to link with that particular function. The function name is what? Function name क्या था? Function name is check. So पहले हम लोग क्या करते थे? पहले हम लोग इधर लिखते थे, right? Right. और you also write in on click. ऐसा लिखते थे इधर ना, on click, right? On click, and here you are going to call the function, right? Let's say check, right? And if you click on the submit button, this function is going to call, and this function you write it in the JavaScript function name. So इधर आप लोग ऐसे लिखते थे पहले, हाँ, जैसे इधर मैंने इधर लिखा है, right? Function check,
right? And here you go on writing the things. Let's say console.log likha. Either you can say alert. Alert is again the old box where you will say in check. It's just a message. If this message appears, it means that whatever you clicked in the button, it is going to call. ये बॉक्स आ गया, उसका मतलब है ये मैसेज दिखाई दिया, उसका मतलब है ये फंक्शन कॉल हो गया. एंड इनसाइड दैट वी आर गोइंग टू राइट द कोड ऑफ जावास्क्रिप्ट. ये कोड क्या लिखने का है वो भी मैं आपको बताता हूँ. हाँ, इट्स सो सिंपल, टेंशन मत ले लो, right? But what I'm recommending, instead of writing the script over here, we will write a script externally only. यानी ये अगर मैं डॉट पी एच टी एम एल करके सेव कर रहा हूँ, like my calculator will have the designing on this page, so only layout designing will be there in this html page, no script at all. So even though on click this is also a scripting code, ये भी मैं इधर से निकाला. This also I do not want it over here. And then how can I call it? So for that purpose, write this logic.js. So इतना तो समझ में आ गया, right? इतना आपको ये समझ में आ गया. So button type equal to submit, id equal to b1. Instead of calling the function from this, instead of writing the scripting over here, we will write the whole script in outside this particular file. Now over here, this is a code, right? Where we have seen window means this is a window which is a web page, and add event listener. You are adding this event listener. So what event you add? Load. तो जब भी वेब पेज लोड होगा ना, तभी ये जावास्क्रिप्ट का फाइल भी लोड हो जाएगा. दैट्स वाई एंड व्हाट इज देयर, द कंपोनेंट्स b1 b2 b3 b4. लेट्स से आई वांट टू क्लियर द स्क्रीन. तो जैसे बोला ना, आई वांट टू क्लियर द स्क्रीन, सो आई विल राइट हियर, आई विल राइट दिस ओवर हियर. दो बटन का आईडी क्या रहेगा? b2 रहेगा. उसका फंक्शन क्या रहेगा? इट में आई विल से क्लियर, right? Clear, that's it. And I have to write here function here clear, right? After I will write here clear function. So instead of having reset and everything, I will write clear, right? And what I'm clearing? I'm clearing a text box. What is my text box name? नाम क्या है? So just see it over. text box का नाम क्या है? S name. स्टूडेंट नेम, ये मेरा टेक्स्ट बॉक्स का नाम है. तो वैसे आपका कैलकुलेटर में टेक्स्ट बॉक्स का नाम क्या रहेगा? इट मे बी एनीथिंग. सो डॉक्यूमेंट डॉट, right? Document dot get element by id. This is important. What is my name? S name. S name is my get element id, right? Dot value equal to, I will say null. Means what? ये मैंने क्या किया? This is a code. You can write it if you click on C. Clear. Very simple. Get element by id. What is the name of id? Is S name. You have written the S name ID, right? So इस ID का नाम लिखो. It may be, you may connect here ID. ये ऐसा भी कर सकते हैं. You can write down ID S name. ये ID का नाम भी S name है. And over here you can say like this. Dot value equal to null. Right? What you have done? You have cleared the screen. Right? Now what happened? While loading the form, whatever buttons, right, from 0 to 9. So my button name was b1 b2 b3 b4 b5 up to 9, प्लस माइनस इक्वल टू प्लस इक्वल टू, यानी इतने सारे बटन को ये पहले ही यही फंक्शन में दिखो ना. 3 4 5 6 नाम दे दो. अब ये जीरो से शुरुआत करो. दिस इज जीरो, दिस इज वन, दिस इज टू, 3 4 5 6 अप टू 9. ये 9 बटन हो, 0 to 9 हो गए. एंड देन यू राइट हियर प्लस माइनस मल्टीप्लाई, राइट, डिवाइड इक्वल टू एंड AC मीन्स क्लियर, राइट. और हर एक को आपको बुलाने का है. लेट्स से यू कैन राइट हियर, जीरो के ऊपर क्लिक किया तो क्या होना चाहिए? तो दिस इज द नेम ऑफ द फंक्शन ना, बाय द वे. सी इज नॉट लाइक दैट. इफ आई एम नॉट राइटन लाइक दिस, तो ऐसा बुलाते भी नहीं है. आई एम
अरे रे, computer gets hang. 1 minute. Let's check from this. Hello. Hello. My computer. Oh. Hello. Hello, students. Can you able to hear me? Yes, आ- sir. Okay. Yes, sir. अरे माझा कॉम्प्युटर हँग झाला, सॉरी. तो I was just was telling about the function and how you are going to call it. So all these events, all these buttons 0 to 9 plus minus and everything, that you can able to add it over here, and one by one you can able to call. Now if you click on 0 or if you click on 1, what should happen? You write a function below. Let's say I return a function 1, open close bracket, and I start with the open bracket, right? What I have to write? I will say document dot get element by id, the name of that button, dot value equal to what? 1. Means I am going to, if I click on 1 on my text box, it should display 1. If I click on 2 in my text box, I should get 2. Now here what is going to happen? I have to check whether the user has clicked on plus or minus. अगर प्लस और माइनस के ऊपर क्लिक नहीं किया है तो दो वैल्यू कॉन्केटिनेट हो जाएगा. मीन्स इंस्टेड ऑफ 1 2, राइट, इंस्टेड ऑफ 1 and 2, right, it will have only, it will add 1 2, so I will get 12 on the text box, right, instead of 1, right. Instead of 1 is replaced by 2, right, I should have 12. Why? Because I have not clicked on plus. So 1 and 2 has to be there on टेक्स्ट बॉक्स पे दिखना चाहिए. तो दिखने का कैसे, मैंने आपको बोला हाउ यू आर क्लियरिंग द स्क्रीन. डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट आईडी, द नेम ऑफ द आईडी, डॉट वैल्यू इक्वल टू, अभी 1 किया है ना, तो 1 प्लस, अगेन आई वुड राइट ना, डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट आईडी एंड सो फोर्थ. सो दिस इज हाउ आई हैव टू कॉन्केटिनेट द वैल्यू. वो टेक्स्ट बॉक्स को का पहले वाला वैल्यू मुझे पहले वाले को कॉन्केटिनेट करने का है, क्या क्लियर करने का है स्क्रीन. इट डिपेंड्स अपॉन व्हाट, द इवेंट. इट डिपेंड्स अपॉन द क्लिक. यूजर ने प्लस क्लिक किया रहेगा तो ही पहला वाले वैल्यू फ्लश करो और दूसरा वैल्यू ऐड करो. अगर पहले वाले यूजर ने प्लस के ऊपर क्लिक ही नहीं किया है, सो व्हाई आई हैव टू फ्लश दैट, व्हाई आई हैव टू क्लियर द स्क्रीन. तो मुझे क्या करने का है, आई हैव टू गो ऑन कॉन्केटिनेटिंग दिस. तो व्हाट इज माय लॉजिक, अगेन आई एम रिपीटिंग द लॉजिक. लॉजिक इज वेरी सिंपल वन, राइट. तो मैंने आपको स्टार्टिंग तो बताया हाउ यू आर गोइंग टू राइट द जावास्क्रिप्ट. तो जावास्क्रिप्ट जैसे मैंने बोला है ना, यू फॉलो दैट. इफ यू नो प्रीवियस जावास्क्रिप्ट यू राइट इट ऑन योर ओन, अदरवाइज फॉलो व्हाट आई एम टेलिंग यू. ये मेरा वे है, वो अभी सिंपल वे है, राइट. एंड आई एम टेलिंग यू द वेरी नॉट ओनली सिंपल थिंग बट इट इज गोइंग टू बी एडेड, राइट, एज अ रियल टाइम वर्क. ये रियल टाइम में भी ऐसा ही होता है कि जावास्क्रिप्ट कोड यू राइट इट वेरी सेपरेटली, राइट. द कोड इज व्हाट, लेट्स से आई राइट 1 इन टेक्स्ट बॉक्स, राइट. 1 कैसे लेगा, आई क्लिक ऑन द बटन, बटन के ऊपर क्लिक किया, माई कोड विल बी लाइक दिस, डॉक्यूमेंट दैट डॉट गेट एलिमेंट आईडी, द नेम ऑफ दैट आईडी, डॉट वैल्यू इक्वल टू 1, डबल कोट्स में 1. डबल कोट्स में 1 डाला का मतलब है 1 डिस्प्ले हो गया. नाउ आई विल क्लिक ऑन प्लस. इफ आई क्लिक ऑन प्लस, प्लस के ऊपर कोड क्या आएगा, फंक्शन प्लस, फंक्शन का नाम है प्लस, उसके अंदर क्या आना चाहिए, आई विल से वैर ए, वेरिएबल ए इक्वल टू डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट आईडी, द नेम ऑफ आईडी, डॉट वैल्यू. यानी जो मैंने टेक्स्ट बॉक्स में डाला है, राइट, वो वैल्यू आएगा वेरिएबल ए में. नेक्स्ट इज व्हाट, डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट आईडी, टेक्स्ट बॉक्स का नाम, डॉट वैल्यू इक्वल टू नल. यानी अभी मैंने टेक्स्ट बॉक्स क्लियर किया,
उसके बाद में ये हो गया फंक्शन प्लस का। उसके बाद में यूजर क्या करेगा, यूजर विल क्लिक ऑन टू, यूजर विल क्लिक ऑन टू। सो टू का मैंने ऑलरेडी कोड लिखा है, फंक्शन टू। उसके अंदर क्या लिखा है, डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट आईडी, द नेम ऑफ दैट आईडी डॉट वैल्यू इक्वल टू टू, यानी दो जो नंबर है वो टेक्स्ट बॉक्स में दिखाई देगा। देन यूजर विल क्लिक ऑन इक्वल टू। नाउ इक्वल टू का फंक्शन ना, फंक्शन इक्वल, फंक्शन इक्वल में क्या आएगा, फंक्शन ऑलरेडी ए के अंदर आपका वैल्यू है, वेरी वैर ए, उसके अंदर ऑलरेडी आपका पहले वाला वैल्यू है। इधर क्या आएगा, इक्वल पे क्या आएगा, वैर बी, वैर बी इक्वल टू डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट आईडी, टेक्स्ट बॉक्स का नाम डॉट वैल्यू। यानी आपको पहले क्या मिला, ये बी का वैल्यू मिला, लेटेस्ट वैल्यू इज इन देयर बी, और पहले वाला वैल्यू है ए में, और इक्वल टू के अंदर नेक्स्ट लाइन आएगा सी, वेर सी इक्वल टू ए प्लस बी। ऑब्वियसली ये दोनों को आपको पार्सिंट करना पड़ेगा, देर इज वन फंक्शन कॉल्ड एज पार्सिंट। ये अभी मेरा लैपटॉप बंद हो गया, इसके लिए अभी मैं नहीं दिखा रहा हूँ, मैं दिखाऊंगा बाद में। पार्स इंट करके फंक्शन है, पार्स इंट। सो पार्स इंट यू हैव टू राइट इट डाउन, राइट, एंड दैट पार्स इंट के अंदर फिर वो सी इज इक्वल टू, वेर सी इज इक्वल टू ए प्लस बी, देन वो प्लस हो जाएगा, अदरवाइज पार्स इंट नहीं किया तो कॉन्केटेनेट हो जाएगा वैल्यू, राइट। एंड सी वैल्यू में ऑलरेडी रिजल्ट आ गया है, तो नेक्स्ट लाइन विल बी व्हाट, डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट आईडी, टेक्स्ट बॉक्स का नाम डॉट वैल्यू इक्वल टू सी, यानी रिजल्ट में डिस्प्ले किया टेक्स्ट बॉक्स के अंदर, दैट्स इट। यानी ए प्लस बी इक्वल टू 3 का वैल्यू अगर टेक्स्ट बॉक्स में आ गया, मीन्स फर्स्ट लेवल यू आर अचीव्ड, वेरी सिंपल लेवल। द लेवल इज लाइक दिस, दैट यू आर जस्ट इनपुट वन वैल्यू, क्लिक ऑन आइदर प्लस माइनस एनीथिंग एंड इक्वल टू। अभी इक्वल टू के ऊपर कैसे चेक करने का, इक्वल टू के ऊपर अगर यूजर ने माइनस क्लिक किया रहेगा तो व्हाट अबाउट माय स्टेटमेंट वेयर सी इज इक्वल टू ए प्लस बी, माइनस की क्लिक किया रहेगा तो भी इक्वल टू के बाद में मुझे एडिशन ही दिखाई देगा, मल्टीप्लीकेशन किया रहेगा तो भी वही प्रॉब्लम है। हाउ यू आर गोइंग टू ओवरकम ऑन इट, यू आर गोइंग टू ओवरकम बाय पुटिंग समथिंग कॉल्ड एज फ्लैग। अगर मैंने प्लस के ऊपर क्लिक किया है, राइट, तो नॉट ओनली आई हैव टू टेक अ वेर ए, जो मैं कोड बोला था ना आपको वेर ए, अभी वेर ए का ये जो लाइन है ना, ये लाइन माइनस में भी आएगा, मल्टीप्लाई में भी आएगा, डिवीजन में भी आएगा। वाई, बिकॉज वट एवर ऑपरेशन यू पुट इट, जो वैल्यू यूजर ने डाला है वो आपको ए वेरिएबल में लेने का है, इक्वल टू में तो बी वेरिएबल आएगा, राइट। बट नॉट ओनली यू हैव टू पुट दिस लाइन, बट यू हैव टू सेट अ फ्लैग, यानी एक और एक वेरिएबल ले लो, वेरिएबल का नाम ले लो, प्लस में ही लिखा है, प्लस में मैंने वापस में बोल रहा हूँ, फंक्शन प्लस कि मैंने क्या लिखा है पहला, कि वेर ए इक्वल टू डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट आईडी, टेक्स्ट बॉक्स का नाम डॉट वैल्यू, यानी जो वैल्यू यूजर ने पहले डाला है टेक इट इन ए। इमीडिएटली आफ्टर दैट आई विल से वेर फ्लैग इक्वल टू डबल कोट्स में PLUS, यानी मैंने प्लस जो स्ट्रिंग है वो स्ट्रिंग मैंने वेर में डाला है, एंड सेम टू लाइन्स आई विल रिपीट फॉर फंक्शन माइनस, सेम टू लाइन आई विल रिपीट फॉर मल्टीप्लाई एंड डिवाइड। खाली वो फ्लैग के अंदर क्या लिखूंगा मैं, PLUS के बजाय MINUS, MUL, PLY, मल्टीप्लाई और डिवाइड DIVI, ऐसा लिखूंगा मैं, राइट। एंड इक्वल टू के ऊपर वेर सी इज इक्वल टू ए प्लस बी करने का है, क्या वेर सी इज इक्वल टू ए माइनस बी करने का है, और ए इंटू बी और ए डिवाइड बाय, इट डिपेंड्स अपॉन योर फ्लैग। इफ आई से उधर इफ एल्स डालने का, इफ फ्लैग इक्वल टू PLUS, तो वेर सी इज इक्वल टू ए प्लस बी, एल्स इफ flag equal to MINUS, where C is equal to A minus B. Very simple one, very simple one. I think you will get that thing. Okay, ये इधर तक इतना तो कर सकते हो आप लोग कैलकुलेटर में। कैन यू डू इट, टेल मी स्वीटी, कैन यू डू इट? Yes, sir. ओके, आई थिंक इधर तक आप कोड कर सकते हो, राइट? Okay, I will only go on adding the features into it, right? And we will go like that. You don't worry about from your side, right? But I think if I start like this, मैंने गाड़ी स्टार्ट करके दिया है, अभी एक्चुअली गाड़ी चलाने का तो आपको है, तो किधर तक कैसे गाड़ी चलाओगे, भागोगे गाड़ी से, क्या गाड़ी धीरे धीरे चलाओगे, क्या गाड़ी वापस बंद करोगे, इट इज अप टू योर चॉइस, राइट? So I think from my side I have given it to you up to this much, right?
in my next lecture, right, I am going to add the few things on the same calculator only, right, so that you can able to check the JavaScript features into it. There is one more function, something called as callback in JavaScript. So ये callback का क्या फंडा है, right, that I will tell you, because this concept is very very important, right. Once I am talking about the callback, राइट, वो कॉलबैक का फंडा जो है ना, वो आपको मैं नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा. एंड वी विल अगेन गो विद दिस ओनली, राइट. टिकटॉक टो वाला भी गेम वॉट एवर आई हैव डेवलप्ड, राइट, आई हैव नॉट शेयर्ड विथ यू, बट वो वाला गेम का भी मैंने कैसे किया वो भी मैं आपको स्ट्रेटेजी बताऊंगा, right, and you have to do it on yourself, at least you can do it, okay, that much, okay. So thank you very much. I think you have got lecture at 12 o'clock, right? Okay, so I will not end the meeting. Okay, please leave the meeting. Thank you.